PWD along le along aron repen ke dotuma phan ke tharle Jagat Singh ingti ningkan ko anlone MLA lapen EMang hoi ingni deda phita sarupothar arara phan kera pavi pusi sarupothar BJP Mandal Committee pen akoi kewan Karlitang Dor Singh Rong Pia Phan CEM Dr. Tuliram Rong Hang EM Rite Singh Hi EM Richard Togbi MSc Johnny Timungatum Chepadi Dun Karbiang Long Life Karbi Prime Time Bertang Ton Pen Arjupanik Tha Pini Phai Kuni ni Phai Inquiry Siarni Ada Por Phai Pho Apor Pen Diphu Rongso Piangkang Flyover Kasilam Bomalong PWD Alongle Arondre Pen Kedola Pen Kulat Kibi Atuma Phan An Karbiang Long Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong Hang Methang Chithur Plut Pen Ketharlia Sai Kedeng Bangso Ketharlia Sai Kedeng Ponnang Koklaki Diphu Rongsopi Arlo Radatum Kedam Kewang Kaching Kinmati Traffic Asai Kasiksak Do Putheklong Si Karbiang Long Autonomous Council CM Kamatha Pen Board EC Rongni Hang Forest Asai Hempen Diphu Head Post Office An Kilometer Isira Ebeng An Flyover Kaselam Jia Pansai Deng Ponlo Bangso Pen Non Asai Sitami Ketangji Ason Sidolo Sitami Penangan Atum PWD Atowara Kung Kedai Lap Along Kulat Kedoko Jok Towar Kaselama Bang Kasiksak Teklong Si Assam Land Revenue Regulation Act 1886 Settlement Rules Section 18(3) 15 days ang bong pen kaching thur asai mo ki claim ji aphan PWD Atowar pi ang bong pen 15 feet pupu ahin tami cheterek nang ji pusi notice pilo Sedami thurwang vereka jok CM amithang pen thurplutsi ketharlia sai pini pen pangching ponlo la pen penna pen ketharle tang HC ningkan phokep sertalin ke chok Karbi Youth Festival talon le aprang flyover Kimrang Patang Sedak nang pupusi thanlo Bangso Ketharlia Sai long Abarim MP Dr. Jayanta Rongpi Boundary Wall Abarim Diphu Town Committee Chairman Gotom Terang Guest House Kulat Hem Mukha Pripontanglo Pini Bangso Ketharlia Sai Kedeng along Muniratum Aringahu Keso Avilang Hormu Hortar Sitami Kana Hok Thetan Avilang Sitami Pini Penama Cheterek Serakri Pulote Pinna Penki Building Boundary Wall Lapen Kulada long kedo ahormu kedo an kano hok do kok pustami akoy nang pilong le pusi pachini pon Pini Bangso Ketharlia Sai long MLA Dor Singh Ronghang Karbiang Autonomous Council EM Amar Singh Tiso Karbiang Autonomous Council EMs MECs Karbiang Autonomous Council Secretary Engineer Juvel Timongatum Chetongdun News Report long sada ingti Karbiang Long Live Kedam tang ningkan krip ho MLA lapen ningkan pho EMang hoi kang ni kluk kedam tang phai kuni ni phai krisir kebarni BJP asong pen che osi Congress arachari asong along chepa oktunlo bangso puthak pini BJP Sarubathar Mandal Committee atum pen pherangkya mai padopon Piniada por phai krisia por malom pen lakhaing ko rahini Sarubathar MEC constituency ke parlo Sangti hidi mate Balipathar BJP Sarupathar Mandal Committee asai hemalong pherangkya mai padupon Kedamtang phai kuni ni phai krisir kebarni Diphu KADCC asai hemalong ke padupon mass joining a mailong abarim Karbiang Autonomous Council EM Anparta abarim MLA Jagat Singh ingti lamthe ke paklang pon laki BJP rachari asong pensi pini penke Congress arachari asong long nangchepa okdunlo po alam theke ahokali Lapen BJP Sarupathar Aradatum ke Thangnat Kana Hok Avi Pusi Pherangkya Mailong BJP Sarupathar Mandal Committee Amaipu Lokhiram Rongpi Ningjepon Ladak Aprang X EM lo X MLA lo Alangli yes BJP Chekrong Pensi Alangli Party ke join Lasonsa Alangli Risang Hodumben Alangli Cepaklang Sitame Kelamtang MSc election halasotsi alangli bangke MP BJP kam siklem lo
lase hala so hut pensi alang li phang nilitum party hin pen alang li phang bangke expel langsung se nitum kadoi paper media long ta hala so nitum TP ponglo hala so nang tum hala so election hoda nang tum kadoi hangbadik ajir podo phang je hangsi hala so nitum press meet nang tongnu nitum patini long lo abarim jagat singh ingti ke kedam tang MEC ke lika hut pensi BJP rachari asong long pen abangki che opon tanglo lasi abarim Karbi Anglong Autonomous Council jagat singh ingti pen lamthe ke paklang pon analam ke aho kali pusi pherangkia mai long pen BJP Sarupathar Mandal Committee amai phu Lokhiram rong pi pen ningje ponthu inut bahini do sitame party longan active pejat kali join mane party long do hut pujame alang nitum ke ramtang election hujame alang nitum clear gali alang nitum han hut BJP mansi jog veglo punitum mathathi kedam tang ningkan krip ho MLA kang ni bom hut sidame jagat singh ingtia bangki Sarupathar arara phan thangnat akerap thek ponong leputa ningje ponthu 15 years MLA ke do sitame hala sorbang anti congress claim si alang li MLA chipaman lo non alang MSC do hota alang li independent ben sudolo anti congress claim si alang li MSC chipa dolo non sidame ningkan pho do hota me anti congress claim si alang li chipaman lo lasi nona bangke rara tung kari jeksi alang li phana bangke kedam tang ta ticket pipidelo alang li ningkan ko ra pho parliamentary leadership do that hisame thangnat Sarupathar development that time theke dalo la penapar bangke lasi rat tum kari jeksi party tum chini sinon duket ke pipi dalo bangso pherangkia mai long BJP Sarupathar Mandal Committee BJP Mohila Morcha Youths atum chetong dun pen kedang lok BJP asong long kachirap dun aradatum chetong dun Balipathar pen present terang Karbi Anglong live Amar Jivan adawai kinang ji atumaphan isi birta kemi bangso adawai non ke Karbi Anglong pen West Karbi Anglong along setami long ponik ji ni hamaso itu bangso adawai kan dia oke itu langkin no aja adawai sorata langlo pota ikom ini la ka thera da ni salong thelong lo Amor Jivan pula bangsa adawai sebelum kan lang tuan kulti adawai dilong anwan lo la kan ni andung lo itu kan ang tek lalo lang ni katini keturon la katu pagi kombom lo Clardak pen kachini jiaphan Troxy 5 hini trop pho 5 Troxy nerkapalong humri ignon Karbi Anglong pen nongnam kache thangklong alun sepi Mirmili rongpipi lapen rupsajir rongpipi asarbura kalitang dorsing rongpi kedamtang phaikuni ni phai inquiry bangso peer thepen jevoi juila bangso jok ning oi ning duk pen Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang Rite Singhi Richard Tokbi MSc Johnny Timungatum chepadi dun Tarabasa ben ahudisi jutang jobat kaching hon thektik abangphu karlitang dorsing rongpi alangli penangana ni pen keso kepang jia joksi patumi alangli asangtet jutkoklo labang solam arjudun longsi Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang lapen Rite Singhi Richard Tokbi MSc Johnny Timungatum tongsekot rongmonjir ward number kithon karlitang dorsing rongpi ahem an humri damsi mekri meglang pen chepadi pon lapen karlitang dorsing rongpi akarjong chomrong me kerabdulong pa meji aphan arnamangno hirjumi hangpi dunriti lapen ahoema sor lapen asomar kedo anatuma phan sitame ning pathetekang News report Bikram Teron Karbi Anglong live Serdihun Girls Hostel, Waisong Boys Hostel, Rasinja Girls Hostel, Difu Government College, Kithom Hostel atum Chingrum Pet Pen Pater PC,
Difu Government College along Akimi Loki Charlie Lapen Hostel along Boha Kedo Bang Pokepra Trok Abang Pu Abang Pia Tumapan Kang Tum Karni Lapen Kedeng Ajai Mek Pini Porpai Krisi a Porpen Rangsina Auditorium Hall Difu Government College Dipu along Mai Kepado Akimi Borders, Serdihun Girls Hostel, Rasinja Girls Hostel, Waisong Boys Hostel along Boha Kidopen, Difu Government College along Loki Charlie Abangpu Abang Piatum Ametang upon Kachepachini si Kimangaputak Chetan Rintipon. Bangso Mai along Abarin Principal, Difu Government College Professor Nobin Terang Aluhisar Poman Pen Chetong Dunahut, Kaning Jepon Ki, Akimi Atumapan Kiding Laki, Dorapet Atumpen Kachepachini Lapen, Mesen Avarmon Kepadulong Ji Apan. Loki Charlie Pulote Son Tom Akinang Sodo Laki, Pai Po Lothan Bang Lapen Nang Tumhenlo. Jesemet Apor Kachipi Pen, Nangkai Kupuson Si, Kachipa Mesen Jima, Laki Nang Litumari Dengsi Dolo. Lasi Charlie Pa Menon Lapen Hostel Alongta, Dopa Menon Mesen Towarle, Dambrin Pino. Labang solong aluhia man pen kacetong dun Karbiang Autonomous Council MAC Johnny Timung Sitami Loki Charlie Akimi Atumapan Kithan Kipachini Ponki Nonakai Hutke Competitive Akai Ajada Sona Hintame Kaching Bai Side Lasinang Litum Kaching Bai Pensi Charlie Dun Pa Minang Po Anlote Paprang Dun Longpo Nang Litum Ning Chibinon Chipadukra Akang to Yang Dengle Kamatha Dam Pale Dun Non Pusi Than Parite Kang Tu Laso Kaching Bai Longta Social Media Long Akimi Kahino Pardun Tek Pa Mi Pen Ilitum Ali Chu Endun Tek Nang Jiputa Pachini Pon Manpeng Aluhi Abarim Principal Difu Government College Tado Terangpi Nang Litum Hostel along Kedo Jongsi Adjust Tek Dunlo Pute Domevik Lapen Lanangtum Experience Idea Amokha Break Jumpen Kevang a students atum angbong pen jingki chet hanlong ji lasi dopa menot Charlie dun pa menang ji nanglitum akai ke nanglitum aridengsi do pusi than pariteka halapu inglong phok KSA amai phu mirjeng kropen kaningje ponke successful amunit chemanji pulote nanglitum mangvet ke Charlie anat RDGP pon thekneng ji munit atum ningje Difu Government College along Faculty Ave Varmon Meme Pupu Sitami Nilihin Pen Nangepachini Kangtungke Ladak Pensi Karbianglong Arlengkithe Chemana Phaya Banki Onglo Ningje Thuingtung Unity Discipline Banki Non Dopiklo Kachilang Penta Ningting Sampiklo Aprang Nituma Hut Pen Mute Non Nangtum Akopailo Bangsok College along Nangtum Nangkidun Longke Athela So College Mesen ke Charlia Banki Nang Ditum Mithang Si Nang Mithang Akai ke Pamisena Phan Kai Kita Arjak che Harjak Nangko HSLC HS BA MA ke Passbook Amen Pen Mithang Apaya Po Phan Gari Mobile Nang Jipu Hangri Nang Litum Mithang ka che Padu Pen le Chenamno Athe Arta Ave Pin Pen Araki a Hormu Kirim Pen Limit Chithik Thek Thepo Loki Charlie Bom Atum Munit Akai Kanahok do Piklo Puta Lamthi Jaipon Bangso Mailong Difu Government College Principal Professor Jibonyok Vice Principal Difu Government College Barnard Rongphar Superintendent Waisong Boys Hostel Professor Raiju Rehman Superintendent of Serdihun Girls Hostel Professor Prometheus Basumatari Lapen Kedo and DGC Professor KSA Secretary Sumit Kiling Lamding Road Chandra Singh Rongpi Usuka EBVP Monitor of Waisong Boys Hostel Chesong Ingti Monitress of Serdihun Girls Hostel Robon Timungpi Monitress of Rasinja Girls Hostel Serlin Rongpharpi Lapen DGC SUS Serdihun Girls Hostel Rasinja Girls Hostel Waisong Boys Hostel Mayalong Chetongdun News Report Karbingon Live Pini KAL Prime Time abierta ki Lapuansi Kang Ton Poniglo